Aso
Mohlodi wa tshebeletso ya lesedi, metsotso e dula ho ye 15 ka mora hora ya 10. Re palama thaba, re leetong, re kena basekeng. Ha ke bua le bomme hoseng hona ke re, o ske wa kena basekeng ka o tlwaela. Ipatle, o tlo o ipatlisise. O kene basekeng o lokile. Hobane ya re tshepisitseng o a tshepahala. Letsatsing la kajeno o re dumelletse. Hobane rona re ile ra rera. Empa Modimo a phethahatsa. Ha re natefelweng ke letsatsi la kajeno, momamedi motle hohle mo mametseng a tshebeletso ena o le hona teng, ke lenaneo la itlhabolle. Ke bobedi bo kopaneng Tholoana Moletsane le Mannehileng Letuka. Re rata hore re nke sebaka sena ha re qala merapelo ya rona. Re tle re amohele ntate moruti Pako Phate, ke moruti wa sebaka. Re tle re mo fe sebaka, re ikutlwe re amoheleile, re tle re tsebe ho etsa dintho tseo re tummeng ka tsona, re lokolohile. Ntate moruti Phate, sebaka ke sa hao ntate. Ka hore etela letsatsi lena la kasheko, mme re lebohele bohle ba re etetseng ho tla kwano, ho tla tshebeletsong ena ya diphutheho tse kopaneng. Le amohelehile mona Bloemfontein State, le khotla mmoho le phutheho ya mona ya le amohela. Ka mantswe ana ao re a fumanang ho tswa bukeng ya Bakorinte ba pele, kgaolo ya 10 temana 31 ona a baleha ka mokgwa o tjena. Empa le ha le ja, le ha le nwa, le ha le etsa ntho efe le efeng, etsang tsohle ho tlotlisa Modimo ka tsona. Jwale ba heso phutulluhang, etsang tsohle jwalo ka haeka le di etsetsa morena. Mme morena o tla ba le lona. Ha re nke monyetla ona bakeng sa thapelo. A re kwale mahlo ke etse thapelo. Modimo ntata rona ya mahodimong, ntata rona ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste. Re a o leboha Modimo hobaneng o re tsositse borokong, o re bontshitse tshabo ya letsatsi, e le letsatsi le letjha maphelong a rona. Modimo wa rona re thabile dipelong tsa rona, haholo hakakang hobane lebitso la hao le tla roriswa, le tla phatlalatswa, ho tla phahamiswa lebitso la hao. Re a kopa e sa le ka motsotso wa jwale ntata rona mahodimong hore o theolele moya wa hao ka hare ho setho se seng le se seng se tlang ho nka karolo ka hare ho mosebetsi ona. Hobane Modimo ka mehla yohle rona batho ba fokolang, ha o le teng ebe re tlelwa ke matla. Tshollela moya wa hao Modimo ka hare ho dipelo tsa rona tse batang, di tukise ka lerato, ho tlo utlwahale Modimo hore o na le rona. Ho tlo utlwahale Modimo hore re sebediswa ke wena. Modimo ha o tle ho utlwahale hore ha re tsamaisi, re tsamaiswa ke wena. Tloho jwale ke sa o bitsa Modimo o re etelle pele, hobane re a tseba ka mehla yohle ha re o beile ka pele, ebe Modimo o re etsetsa tsena le tse ding. Re kopa tsena Modimo tshwarelong ya dibetsa rona. Re kopa o re lokise meya ya rona, mehopolo, dipelo tsa rona, haholo hakakang ha re a re lebile sefapanong Golgotha, hore Modimo ha mora wa hao a thagiswa, re be le kutlwisiso e felletseng hore tsena tsohle di etsetswa rona batho ba ba etsa dibe, hore re tle re tshwarelwe dibeng tsa rona. Re kopa tsena go tshepile mabitsong a bakwang hararo, lebitsong la ntate le la mora
le la moya o halalelang. Amen. Re lebohe moruti Phate, re lebohile haholo. Momamedi metsotso re dula hantle ya 20 ka mora hora ya 10. Re pele he re tla fetela ho mme Malande, re tle re nke sefela. Re mo emise, re mo phahamise ka sefela. Hopola hle hore re Lesedi FM lenaneo la itlhabolle ke merapelo re ka hara motse wa Rocklands, Bloemfontein Saint NG Kerk ke mo re leng teng. Re a leboha Lesedi FM le batho bohle ba dikereke ka ho fapana ba o re kopantsweng mona ke lentswe la Ntate Modimo. Lentswe la pele le re tlo le bala, lentswe la pele le re tlo le bala le mane ho Mateu kgaolo ya 4 ho fihlela moo moya o re isang teng. Re be le lentswe la bobedi e leng Luka 23:10-12. Ke a leboha. A re qaleng ho bala. Yaba Jesu o iswa ke moya feleng ho lekwa ke diabolosi a dula a itimile dijo matsatsi a 40 le ka masiu a 40 a nto lapa. Yaba moliki o mo atamela a re ha o le mora wa Modimo e re majwe ana a fetohe bohobe. Empa Jesu a araba a re ho ngodilwe ho thwe motho a keke a phela ka bohobe fela empa o tla phela le ke polelo tsohle tse tswang molomong wa Modimo. Jwale diabolosi a monkela motseng o halalelang a mmeya hloreng ya tempele
a re ho yena ekare ha o le morao wa Modimo o itiele fatshe hobane ho ngodilwe ho thwe o tla laela manyoloi a wona mme a tle a kgakeletse matsohong a wona hore leoto la hao le seke la khopjwa ke lejwe. Jesu a re ho yena ho ngodilwe ho thwe o seke wa leka morena Modimo wa hao. Ho ngodilwe ho thwe o seke wa leka morena Modimo wa hao. Lengolo la bobedi baratuwa le baleha ho Luka 23 verse 10 to 12. Le baleha ka mokgwa ke ona. Ka lona letsatsi leo Pilato le Herode ba qala ho ratana athe pele bana ba hloyehana. Ke kopa tshwarelo ke badile ho 10 to 12. Baprista ba baholo le bangodi ba ema ba mo qosa ka matla. Mme Herode a mo nyedisa a ena le batlabani ba hae a mo soma mme itse hobane a mo apese kobo e ntlentle a mo khutlisetsa ho Pilato. Ka lona letsatsi leo Pilato le Herode ba qalang ho ratana athe pele bana ba hloyana. Athe pele bana ba hloyana. Tsatsing la kasheno ha re ya re shebile sefapanong. Jesu o na hlekela Paseka a itima dijo matsatsi a 40. Satani a elellwa tlala. A katametsa ho Jesu. Empa e re ke re ho wena o na a itebatsa. Empa bothata o ne a rata ho leka a tamela Jesu a hlwa le yena a re ho morena Jesu ha o le mora Modimo fetola majwe ana a be bohobe. Bantwana bokuthandwa inkosi phethula lamatye uwenze isonka semihla ngemihla. Satani
le Jesu ka boyena ke bohobe ba ka mehla le mehla. Ha qeta Satane o re ho yena ho ngodilwe ho thwe. Ndayithanda le nto kubhaliwe ha bua hantle lentsweng la mantswe bomme ba o ratwa ke morena Jesu o re lentswe lena le se ke la tloha melomong ya lona. Ha lentswe le sa tlohe molomong wa hao mme wa o apara ha dipuo di hlaha o botsa motho o re hana ho ngodilweng. Satane a kakana le ditaba a mo nyollela hlorong a mo tshepisa dintho tse sa feleng, dintho tsa lefatshe. Le bantwana benkosi andithi xa ulambayo nabu umntwana afika athi thathoku ngenxa yoba awuhlala ngelizwini uzawulithatha kodwa uba udutse lentsweng e re ko jwetse o tlo botsa hore hana lentswe lona le reng tlo re shebisane re nto etsa se ratwang ko wena. Dumela re tsamaye a dumela morena Jesu hore Satane a mo ise mo a ratang teng. Le wena dumela o na le matla a o tseba ke ena tsela nnete le bophelo. Ya dumelang ho nna a keke a lapa, o keke wa lapa hobane o hloka bohobe le lentswe. Ke ne ke sa tsebe o ka robala masiu a mabedi o sa je o sa lapi kodwa uYesu ngumzekelo. Ire ke ske ka senya nako ndithi nje ham ndithi jweko mama ko kire a kgalemela sefefo. Jesu o re dumela mme o tsamaiswe o hanjiswe nangumoya. Ha fihla barutwa ba loka ditlhapi o re ho yena tshelela mosewane ba dumela o tsamaya a kgalemela moya a ntano kgalemela sefefo. Bana ba mtate ba ratehileng lentswe ke Matheo dumelang fela tsohle di lokile. Ke ne mme taba tsa hae le yena di teng.
ntate ka letsatsi le leholo, letsatsi la mosadi ya itlammeng letheka ka tjali ya hae a ya lebitleng a re na le mmele kae. Ke le hlomphiye bana baratuwa ba ka, ha ke tsebe ho rera fela a mabedi a mararo ke tla tla ka ona. Baratuwa ke leboha motsotso le sebaka, le nna Modimo a ntumeletse hore le nna ke tlo re ka letsatsi le leholo la bomme ke be le lentswe. Lengolo la ka ke le reng, ha ba sa ba dutse e ka re ke a ba bona, ha ba sa ba dutse ba entse sekhokhwana ka lebitso la Jesu. Bahlabani bana ntse ba morera, empa bana ba sa lemohi hore Modimo o teng ka hare ho yena. Ha ba qetella ho morera ba mo apesa kobo, kobo ya bomadimane. Na tse re di apereng ke tse jwang baratu? Na tsena tse re di apereng ke tse tshwanetseng hore re hlwahe bana ba bo rona, re hlwahe batswadi ba rona, re hlwahele bana ba hore ba tswetseng. La ha ba tsuwa dinyaope ha ra tshwanela ho ba hloka. Ba mo apesa kobo ya tjhotho baratuwa, kobo ya re tliseditseng bophelo, kobo ya re tliseditseng dijo le tse diaparwang. Re apere tse jwang dikobo hobane Herota le bahlabani ba hae ha ba bona hore jwale dintho di a senyeha ba ya tloyana. Le tloyana ka mabaka a feng bomme? Re rapela kaofela. Re tloyana ka mabaka a feng? Re rapela kaofela. Baratuwa ke itse ke tlo ba motelele hobane ha ke tsebe ho rera. Fela le ntse ke le reng ha ba qeta ho morera. Mohlankanyana ye mong ha hlokomela hore ntatae wa morata o nka se leng sa hae ho ntatae, o re ntate mphe se leng sa ka ke kene ka hara naha. Ntatae wa mo leheletsa hobane o na morata akere a mo fa se leng sa hae, a kena ka hara lefatshe la kopana le yena la mo etsetsa dikhaita. Ya re ha dintho se di fedile, ha ke re tjhelete ya fela, ya re ha se e fedile a hopola ntatae, a re hana ka hara ntlo ya ntate wa jiwa wa noa bahlanka ba bangata. Nna bona ka mokgwa ke sutlehileng ka teng. O na apere kobo e jwang? O na apere kobo ya lehloyo hobane o la hloyo ya ntatae, a bona ntatae ya sa loka. Itse ha a hlaha le monyako a re yane a hlaha mane a re ke wa ka ngwana, a re mo atametseng le mo tlisetse kobo e ntjha le mo stabele le konyana ke mo amohele ka Kriste morena. Amen. Ha re kene ka hare go ntlo ya ntate Modimo, re leboha ntate moruti ka hore amohela le phutheho ya seiti ka kakaretso hore re ka sena letsatsi re be re ipona re ka hare ho motlotlwana ona wa ntate Modimo. Lentswe le leng fela re tlo mo rorisa, re tlo mo leboha gare ga dipalo tse badilweng. Re utlwa
ha morena Jesu ane a le ditekong. Morena Jesu o lekilwe ka makgetlo a mararo. Ha ntse ba mo leka jwalo hobane diabolosi o mano. Ha ana bohlale. O mo leka ka makgetlo ke a mararo. O mo isa hohle mo yena a batlang teng, empa o ntse a mo hlola. Empa o ntse a phela hore a nne a re o a mo leka. O leka jwang motho eo tsebang hore o a mo hlola. O tla Jesu ka bohlale ba hae. O re motho ha phele ka bohobe fela. Le ka mohau wa Modimo motho a phela. Bana beso baratuwa metswalle e rategileng ka nako ke ena lente. Re matsatsing a 40 le rona. Le ena o ile a tima dijo ka matsatsi a 40. Le rona ka nako ena ha re atamela tsela ya sefapano re ka hare ha diteko. O leka motho ka ditsela tse fapaneng. Utlwa ha Pilato le Heroda ba tlo utlwana. Batho bana rutlisa hore ba ntse ba sa utlwanena ka nako ena kaofela. Empa hobane hona le motho e batlang ho morera. Setswalle se qala hona mona ka yona nako ena. Lebaka le le fela ke hore bane ba batla ho ba o rere mme morero wa bona o tlo phethale. Re tsamaya ka hare ho diteko. Re a lekwa empa ha re lekeng. Re a fokodiswa empa ha re fokole. Buka ya dibuka ga e bua e re ba matla ebile ba fokolang ha ba matha ba fofa jalo ka ntsu ba fumana matla a ka matjha. Ka jona ke letsatsi le re tlo fumana matla a matjha ha ntse re tukisetsa letsatsi la Paseka. Ha morena Modimo a ntse a tsamaya le rona re sa ntse re solla lefelle lena la lefatshe lena ka ha re dintsuetsuwe tsena sa lefatshe lena. Morena Modimo o re o tla ba le rona hobane rona re phela lefatsheng lena e le lefatshe la gagwe. Utlwa ha Rachele a bua. Rachele e ne e le mme ya neng a na le bana. Ke yona nako ena e Rachele a kileng a tsamaya a rapella bana ba hae hobane nako ena e re leng ka hare ho yona lefatshe le fetogile. Bana ba rona ba fetogile. Bana ha ba sa re mamela le ha bana ba batla ho mamela hona le moleko o keneng ka hare ho lefatshe la rona. Bana ba tsuba dinyaope bana ba rata le ha ne ba sa ba rate. Empa ha re a mangole jwalo ka Rachele re rapella bana ba rona. Morena Modimo wa tshepahala mme dinthong tsotlhe re bitsa lebitso la hae. Re tshwana le mme Ruthe yena ya kileng a tsamaya le ngwetsi ya hae morena Modimo a mo sireletsa a tsamayeng. Ho bua ka kobo. Ho tse ba mo file kobo e ntle. Ba tla o fa ntho tse ntle hobane ba o ngoka. Ba tla o fa dintho tse ntle tse babatsehang hore o tlo ba sale morao. O tlo se ke wa mamela batswadi. O tla fumana dintho tse ntle tsa lefatshe lena. Mme o tla tsamaya le bona o ba sale morao o le ho tswa kae. Ha Jesu a ntse a botsa barutuwa ba hae hore ha nna ke le tjenana ha le mpona le mpitsa mang. Re a ngama ha re tsebe ba ntse ba re o mora Davida ba ntse ba re o mora Johane empa e mongwe la hlaha a re Jesu Kriste. Utlwa lentswe le la hlaha a re ho wena Petros ke re ho wena ka hodima thaba yele re tla ha kereke ya rona. A le rona batswadi re ha kereke tsa rona ka hare ho malapa a rona. Re se ra ha di kereke tsa rona ka Sontaha fela ha re tlile kerekeng. Ha re khumameng re dirapeng tsa rona mo re rapelang teng lefatshe le a fela. Bana ba rona ba fela re ba shebile ana re ka dumella hore Satane a sebetse ka bana ba rona empa ntse le teng re ka kgona go bitsa ntate wa rona ya mahodimo. Re ka kgona ho tshwana le morena Jesu ra re tloa ho nna Satane hobane ho ngodile hothwe khumamela morena Modimo wa hao. Re lebohetse lentswe la ka sheko ka nako ena e ntse re lebile nako ya sefapano ha dintelo tsa lefatshe di ntse di tsamaya le rona empa ntse re bitsa lebitso la morena Jesu ka Kriste morena ntate morena Modimo a le etse hantle a yo re etsa Rachele a yo re etsa Rahaba ba hosane lebitso la morena Jesu Kriste a le bokwe amen.
ke dumedise sebaka a eme mona ke mme Matilda Mogosele ke le dumedisa ka lebitso la Morena Jesu ha ba sentsane ba dutse ba bua ba mo soma ba nka kobo entle ba mo apesa kobo ena entle bana ba re ba mo reka a tla ba tsebe hore kobo ena entle ha se kobo ye mo tshwanetseng ba pesa mora motho yeo yena ka bo yena e le Modimo ha ba qeta ho etsa thato ya bona ba bua le ka mokgwa ke wo Pilato yena le Horoda ba ne ba hloyane empa ntho e makatsang hore a isiwe motseng wa Pilato ba bola ba ratana le rona batho re jwalo a re se re kabane ke a nkuwa ke iswa ho ba bang bano banana hore ba reka lerato a thola ba tsebe hore bana ba soma mora Modimo happy to sena ka sebele a bua o re morena a re ke re etse metlotlwane e meraro o mo motlotlwane e be wa hao o mo motlotlwane e be wa Moshe o mo motlotlwane e be wa Elia metlotlwane ne ho buang ka yona ke metlotlwane ya mofuta mang a the metlotlwane yena o buang ka yona ke tsona dikereke tse re kenang ka ra tsona ha re keta re ya somana jwalo ka ba ile ba soma mora motho e le Jesu Kriste le rona re somana fela jwalo re keng re kgutlele morao jwale ka bo mosadi le ebitso la hae le me Anna ha dintho di se di fasitse mosadi ya mong a bo bua hampe ho ba a tswale habe le bana ya ba o bibenya molomo ana o kena ka ga ntlo ya Modimo a ile ho rapa le kgabunyana empa letsatsi lena kena ka le leng ka yona a change direction ya ho rapela a bibenya melomo ho thoskela leka morena Modimo wa hao o fetola mahobe jwang a the kwano le bohobe salfe kwena tsela le nnete le bophelo bo sa feleng o bohobe wena ka wena ba lebetse motho ba bua le yena ke morena Jesu ka sebele o re ya ntatelang a ke ba aparola ke dihlong bomme ba ratehang bomme ba kobo e re nke ke le jwetse tsela yana re ikukileng ha se tsela e bonolo ke tsela ya bohloko sefapano sena ke nako ya teng ya gore se jare maetleng a rona lente yena e bua ka nna le wena ngwaneso e reng ba itelang sefapano ba ke ba itelang sefapano ba jere sefapano sa bona ha re khutle mekgweng bomme re lo batlang Jesu eo e leng sediba sa nnete sediba sa maphodi yo a re mo bitsa ka matsatsi ohle ha re hlaelwa ke mathata re ka mangwele re rapele re Jesu mora Modimo re utlwele bohloko a re rapeleng dikereke tsa rona ho ba ye mobe o mathile o kene ka ga dikereke o qetile ka dithabene o kene ka ga dikereke o tsukutla rona ba rapedi re kgathala le ho rapela ke dintho tse ngata tse etsahalang empa ba Thessalonika e re le se kgatele go rapela le ke le tie le le rapele ho ba ya re tshepisitseng wa tshepahala yo e leng Jesu yo go buang ka yena letsatsing lena ba mo soma ba mo bua hampe ba mo etsa diketso tse bohloko jwalo ka nako ya lente o na itima dijo matsatsi a 40 wena o ka kgona o itima matsatsi dijo matsatsi a 40 yana o ile a kuka sepapano sa hae le a ntse ba mo bona o kgathetse bana ba mo shapa jwalo
le rona re a shapana, le rona re etsana ntho tse bohloko, re hloyane bomme, ha re na lerato, re hlole le baruti bao e leng ba tlotsuwa ba Modimo, re ba hloile. Bebele e re ba ile ba mo soma, a entse mekale mehlolo, a fodisitse diritsa, a entse dishushu go di utlwe, a entse hore mang le mang a itse mo maleng teng. Empa ke Jesu ya tshepahalang, ka Jesu Kriste morena wa rona, ka leboha bana beso, amen.
ke morena. Alana di seria fam halala. Alana di seria fam halala. Realemoa auschuli realemoa. Hakerere. Kafe. Café
false with that pledge. Ho tsebileng ka seshong ditabeng tsena nyewe tse pedi tsa boqhekanyetsi ho Eskom tse amanang le bahlanka ba khamphane ya motlakase di kgutlela kgotla. Ditaba tsena tsa hora ya 11 di fella mona tse latelang tsena e tla ba tsa hora ya 12 mokgahlelo ka ho qetela wa itlhabolle. Momamedi wa tshebeletso ya lesedi e tsheletse metsotso ka mora hora ya 11. Re kena mokgahlelong wa ho qetela wa lenaneo la rona la itlhabolla ke merapelo. Re hasa ka otloloha ka mona ka Bloemfontein Estate ke NG Kerk mme wa ka sebaka ke sa hao. Tse ngata tse patueng ho seng ha letsatsi lena la kajeno re tseleng ya sefapano re utlwa diteko tse morena Jesu a neng a leka ka tsona. Satane o ile a mo leka ka mora matsatsi a 40 morena Jesu a itimme dijo a sa je letho. Satane a bona hore jwale ke thotse monyetla wa hore ke kgona ho mo tshwara hobane o ya tseba tlala ha se a bo motho. Athe ha tsebe motho eo a mo shebileng a batlang ho mo leka ka taba ya dijo hore a se motho ya jang ke yena dijo self ke yena bophelo ke dintho tsohle. Satane o ya mo leka o re morena Jesu a mo khumamele mme o tla mo bontsha tsohle tseo a sa di tsebeng. Empa Modimo a re tloa ho nna Satane o se ke wa nleka hobane ke yena Modimo monga dintho tsohle ke yena monga dintho tsohle a tshwereng maphelo a rona a kekeng a lapa le ka letsatsi le leng. O re bitsa ho nna ke tla arabela. Satane yena o bitsa ho yena ka ho mo leka a nahana hore ke mothonyana fela ya a tla kgona hore a mo leke. Empa morena Jesu a hana o kila tshedisa bana ba Israele a omisa noka e tletse se ba bona hore maphelo a bona tlo fella ka hara noka. Maphelong a rona batho ba haeso mo re phelang teng diteko di ngata ba bang re sa re inehetse ka mathata a rona empa morena Jesu o teng o ya omisa noka hore re kgone ho tshela bophelo bo be teng. Ha re tshepe Modimo bophelo bo tla ba teng mathateng ohle re leng hona ba neng ba rona ba dinyaope mohlomong malapang ha ho monate empa noka yona morena Jesu o tla e bula re kgone ho tshela bophelo bo le teng. Bathong ba babedi ba neng ba sa utlwane e ne ile dira ka dinako tsohle empa se ba bona morena Jesu ba bona go monyetla kone ha re ra utlwana fela ra kgona ho tshwara sera sena ba kopana mohla letsatsi leo ya ba metswalle e meholo hore ba kgone ho tshwara morena Jesu. Batho ba ya kopana ba sa utlwaneng dira mohlang ho ba batlang ho tshwara motho
ba ya kopana hore ba kgone ho mo rera, ba kgone ho tshwara sera sena. Pilato le Herota ba bile metswalle ka motsotso fela hore ba kgone ho tshwara Jesu. Empa rona re itshepela Morena Jesu, re emeng fela tseleng e le nngwe, ke yena fela a nang le matla hore a ka bula noko ena, re kgone ho tshelela ka nqane bophelo bo tswele pele. Salahla kobo ya sona ka lebaka la ntho e le nngwe fela, o ne a sa batle ho dula mokgatlong wa basomi. Bana ba dutse ba bokane ba rera Jesu. Utlwa ba mo etsetsa kobo e ntle. Hlokomelang dikobo tseo le di apereng, hobane sefofu sona se ile sa e lahla kobo ya sona, se lemohile hore kobo e ke tsamayang ka yona ha se yona. Empa utlwa Satane ha a kopana le Jesu, utlwa Jesu ha mo araba o re ho ngodile hothwe, ho ngodile hothwe o ke ke ba wa phela ka bohobe fela, hobane bohobe ke Jesu ka sebele. Utlwa ka letsatsi le leng ha mo bontsha a ba bona ditaba hore kile ka motutubulla mahlo, o re ha ke tsebe hore na le bua kang ha le re ke meetsa dibi. Ntho ke e tsebang ke hore nna ne ke sa bone mme ke ya bona. Ke ka hona a lahlang kobo ya hae. Ha re lebile re tla kena Jerusalema, ntho e teng e ke e kopang a re yo lahlang dikobo. Re tswa mekgatlong ya basomi hobane re ne re sa bone, ka jano re ya bona. Re tseba ntho e le nngwe, Jesu Kriste o entse ka letsatsi la bosupa e le letsatsi la Sabata a duba seretse. Ana wena o dubang bophelong bo ntso bo tsamaya ka letsatsi la Sabata ka Kriste Morena. Amen. Mme ke a le dumedisa ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Hoseng ha letsatsi ha re utlwa ditaba tsa hore Morena Jesu Satane kile a mo leka ka ntho tse ngata. Empa le ha o le jwalo, batswadi ba ka ba rategileng o ile a mohlola Morena Jesu monga bophelo. La re sa utlwisisi ditaba bana beso, empa Morena Modimo ka ba bana ke Morena Modimo ya matla ya sa hlolweng ke letho. O bua ka kobo entle e leng hore kobo ena e ne apesheditswe Morena Jesu. Ha re tsebe hore ba re ntlo kobo eo entle ke kobo e kileng ya fodisa banna le basadi, e kileng kobo e kileng ya fodisa dirita, kobo e kileng ya etsa mehlolo. Bana beso ba rategileng hoseng ga letsatsi ke bona re kopana le ditaba se re ne re sa di tsebe, empa Morena Modimo ka baka la hobane o teng ha ke batle ho ya halelele mme o sa buile a re kena o tswe. Ke a leboha. Haleluya. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Lebitso le phahametseng mabitso ohle. Tsatsing la Labone, tsatsing la basadi, mofuta o ka emang sekgeong, mofuta o tsebang ho tsholla dipelo, mofuta o ka etsang hore dintho di kopane, mofuta o ka buelang wa qhala kereke. Ke bua ka basadi tsatsing la kasheko. Buka ya Jeremia ha e bua ka basadi, e re bitsang basadi ba balli, basadi ba ba ka tsebang ho rothisa keledi mahlong a banna, hobane lefatshe le a kula, le hloka mofuta o wa basadi. Ha bana ba sa mamele ho hlokahala mofuta wa basadi o ka kopanyang ditaba ha manyalo a qhalana. Re bua ka Jesu sedila ditjhaba, bohale ba nnete ba ileng ba theoha bolehodimong. Haleluya. Lebitso la Morena ha Jesu ha le bokwe. A sa ya sefapanong, mosadi ya koko o iputse hoseng wa letsatsi la kasheko, letsatsing la bomme, letsatsi la ho rapela hore wena wa hao mosebetsi ana wa o phetha wa o re tletseng ngwana lefatsheng la kasheko. He bomme ha re emeng sekgeong, lefatshe le a kula, lefatshe le a baba, le batla nna le wena. Re eme re dutse nneteng, re tseba hore re ka hlola fela ka lebitso la Jesu ya re shwetseng sefapanong sa Golgotha. Haleluya. Amen. Lebitso la Modimo le bokwe. Modimo o re rata kaofela. Nako e fihlile, lesedi ke lena le re beha pepeneneng. Re a o leboha lesedi. Moya o mpolella gore ke le bolella gore koloi e kgolo e tlang ka morao, koloi ena driver ya yona ke Jesu Kriste.
koloi e kgolo e jarang mathata le metolo le ditsietsi haholoholo mathata a bana ba rona. Koloi ena re beng bana matleng a Modimo hore koloi ena ho fihla re phutaphuta ntho tsa rona ka ha malapa a rona, e mong le e mong phuta ntonyana tsa hao tse mpe. Koloi ena ha e feta e drivera ya teng e leng Jesu hore ha ba tlusia letho le monsana hobaneng ditaba di senyehile lefatsheng. Bana ke bana ba senyehile, Pasaka ke ena ha re tsebe hore na e ka ba bana re tla ba etsa jwang. Modimo la ela bana ba rona le moya wa bona, ditaba ke na tsona. Ke kopa fela re beng bana matleng a Modimo o hlonolofatse. Tseleng ya sefapano e yang Calvary, jwalo ka bomme le bontate, ho utlwahala modumo o moholo haholo o mo rorisang ha kena ka Jerusalema. Jwalo lengolo le reng ba mo hlobola kobo, athe ba mo apesa kobo ya lehodimo, bana ba nahana ba mo swetsa, ba mo apesa phethaho ya lehodimo. Ha ba ntse ba mo setse morao, ba teng basadi ba ba nang le dirisepe, ba kopanya, ba etsa ho soma, ba kopanya veili, ba kopanya le nyoko hore tere ha fihla teng ba tla ba mo utlwise ho baba le bodila le rona jwalo ka batho re a kopanya ho utlwisa dipelo tsa batho bohloko. Ba teng bontate ba tswileng ka letsatsi la kasheko, ba setse mohlala ona morao, ba batla sefate se boima ka ho fetisisa hore ba se beha mahetleng a hae a se utlwe hore a utlwe boima ba rona. Ke a leboha. A le nna ke nke monyetla le sebaka seo ke se fumanang ho dumedisa thapameng ya letsatsi la kajeno ka lebitso le phedisang, lebitso la Jesu Kriste. Ha Jesu Kriste a tswa ho kolobetswa ke Johanne Mokolobetsi, ona a soka etsa mosebetsi la o le mong. Empa ho thwe moya o halalelang o ile wa monka wa mo isa felleng. Mo felleng moo ha se a dutse ka matsatsi a 40 le masiu a 40. Ho thwe o ne a dutse a itimile dijo a rapela. Na rona le wena mme, na rona le wena ntate, re dutse kae na? Re dutse re etsa eng na? Jesu Kriste o ile a fumana matla a matjha. O ne a itukisetsa ntwa, o ne a rapela, a itukisetsa leeto lena leo a tlo ho lwantsha lefatshe lena. Diabolosi ha fihla o fumana ana le matla a matjha, o fumana a nkile dihlomo tsa moya. Ha re sheba lengolong la bobedi, o ne a sa le mosebetsing, o ne a se a kene ka hare ho tshimo ena. Bomme le bontate, ho thwe Pilato le Heroda ba batla sebaka sa hore ba mo tshware. Ba ne ba sa utlwane batho ba babedi bana, ba utlwana ka lebaka la morena Jesu. Kathe ha ba tsebe hore o itukisitse, kathe ha ba tsebe o ile a dula nako a dutse maotong a Modimo ntate ka Jesu Kriste. Amen. O moratian bomme le bontate, dumeleng hoseng hona ke dumedise phutheho yohle ya Modimo e ratehang. Ke dumedise baruti bohle ba leng teng sebakeng sena.
ke dumedise ntate moruti Phate, mema moruti Phate. Baeso ntumeleng hoseng hona ke bue fela ka mantswe a makgutshwanyane moo re kopanang le konyana ya Modimo ha e le tlasa baqusi ba yona. Baratuwa temana ena ere ya ba diabolosi o qala a le ka morena Jesu mme o mmontsha mebuso yohle ya lefatshe lena. Baratuwa Satane le yena o na rata hore morena Jesu a tla mo sebeletse ka letsatsi leo, empa ka hobane ha tsebe hore yenwa ya mo lekang ke konyana ya Modimo. Ke ka hoo moroki wa kgale a reng ntate neye pelo nolo e lakatsang tlhweko. Baratuwa lengolo la bobedi ha o le bala Memalande le re ya ba Pilato le Heroda ka letsatsi leo ba utlwana. Baratuwa Jesu Kriste o kopanya ba neng ba sa utlwane. Baratuwa ba neng ba morera jwale o ba kopanya. Ka hopola temana ye nngwe e re bukeng ya Matheu kgaolo ya 11 vuyo lentswe la Modimo le re ya ba morera Jesu Kriste o re tlong ho nna lona bohle ba kgathetseng baeso ba imelwang o re ke tla le imulla. Baratuwa Jesu yenwa ke wa maubo le maubeng ya kileng a re bukeng ya Johane kgaolo ya 15 o re ke nna sefate sa nnete sa morara mme molemi yena ke ntate. Baeso Jesu yenwa ke a kileng a re ke nna sefate sa nnete sa morara. Baeso Jesu yenwa ha kopanya ba neng ba sa utlwane. Baratuwa Jesu yenwa o kopanya batho ba neng ba sa utlwane. Baeso re a Pasekeng bomme le bontate ntumelleng ke re ho lona hoseng hona Modimo a kgotsoaretse hantle re santsane re ya Pasekeng ena. Bao re neng re sa utlwane Jesu Kriste o wa kopantse Heroda le Pilato ka baka hopola moroki wa kgale bomme le bontate hare gale ke ne ke buswa ke lefatshe jwale Jesu o nne ya molao. Baratuwa ke motho ya kgaohanang le maemo a lefatshe lena. Baratuwa ke motho ya utlwisisang hore Jesu ke morena ka Kriste morena. Amen. Jesu Kriste ha kopana teng a nyoloetse thabeng ho thuiswe teng felleng ho thuiswe teng thabeng mo ke moya o halalelang ho thwe moya ona o halalelang a theke teng mo diteko di lo bang teng a theke ka re ke nako ena ya o nna le wena re tsamayang ho yona e le nako ya Lente ho thwe Jesu Kriste ha le thabeng Satane wa fitla wa moleka teng e kare o ne sentse a tlo qeta leeto la hae e kare matsatsi a 40 le masiu a teng a ne sa fela ha ke utlwa hantle mme wa ka lengolo le bua hantle le re man o tlo Satane wa moleka o re ha o le morra Modimo ha o re mahobane ha o re majwana a fetwe bohobe o je hobane o na bona e ka o lapile a the ha tsebe hore o bua le bona bohobe ba lefatshe lena e kare mangolo a mabedi ana a tsamaellana o tlo banna ba babedi ba neng ba sa ratane
ba mo fa kobo man ho thwe kobo ena e na le kobo ya ntle ha ke utlwa Bebele ena e hlalosa Bebele ya ka e bua hantle he dikobo tse re di fuang haholo leetong lena la lentswe ho batla ke re di hlokomele lengolo le batla re hlokomele dikobo tsena tseo re di fuang e ka re ka etsisa Dafita ka letsatsi le leng itse ha Saula sa mapesitse dikobo tsena a sa mapesitse o ra yentweng ka tsona a re di a nkimela ntho tsena a re lebaka ko bane ha ke a le tlwaela a re di a nkimela ke nako ya hore le nna le wena re tla re hlokomela dikobo ha e le bonakong ya jwale Bloemfontein City batswadi ba ka baratehileng re kopana le mantswe mo morena Jesu ba mo rerang teng ba Pilato le bo Herod ka ba ka hopola lentswe la boraro sefapano mo Jesu Kriste a re mora bona maukie mo mosadi bona moratuo ba mo apesa kobo ba re ba mo soma batswadi ba ka ba gateileng a tsaya khona ha ba tsebe hore motho yana ke modimo ka sebele Jesu Kriste ha hane leetong laula sefapano a sa lekwa ke Satane a mo beya kgolong ya tempele a mo bontsha tsohle ha kata ho ya ho mo bontsha tsohle a re tiele fatshe hobane manyoloi a o laele manyoloi a tla o gakeletsa ka matsoho e ba utlwa karabo ya morena Jesu a re o thwile lengolo leri o seke wa leka morena modimo wa hao ha re seke ra leka morena modimo wa rona la mathata le ditsietsi di re fitlhela ka Kriste morena amen batho ba ntate modimo ha ba se ba lekwa Satane a sa fihlile ka hare ho bona o ba bolella fela taba ha le rapela le tleleri o re feka ja go bohole ba rona a ke re jalo o na tseba hore ke ena bohole ba nnete le bophelo o re ha se ka nna ha o ya tla kena ka rumuso magodi
ke re jwale ka nako eo ba ne ba sa tsebe hore ke mora wa Modimo ka sebile ha ba tlameha hore ba tle ba kope thoriso le matla ba robala o re bona le tla le tswe le sekene molekong ke re o na tseba ka nako eo hore yena o kile a lekwa o a batsosa ke rata hore tsatsi la ka jeko fela ha re lebile kutunya sefate re tla re bua fela ka hore o tla o tswe o seke wa kena molekong ke re jwale tsela sefapano ha batho ba se ba tsamaya ka hore yona ba re rua ba lebala batho bana hore motho yo ba tsamayang le yena hle ke motho wa ntate Modimo ka sebile ba mo lebala ebile ba mo rera ba banna ba babedi ba le ba sa utlwane ba batho ba ntate Modimo ba rategang ka letsatsi ke lena ba teng ba tla le rera ba teng ba tlotla ba bua ka lona ba tsebiseng fela ka lentswe le leng fela le re ba re ba qetile empa ba soka ba qeta amen Aki hubula wena Jekulena ikari ke ona moya o halalelang o re bitseitseng ka mona ho tla tlisa mathata le ditsietsi ha rata hobane re tlo itjheika ha rata hobane re tlo tseba hore re tseba ho bua empa ka hare ho rona re a duma lefatshe le a pula dipolayano di teng bana ke ba dinyao peke tseo ka letsatsi na bomme ha re tlile ha re ata hobaneng re re mohlomong re tlo bonahala ka hare ho kereke ya NG re tlile jwalo ka bomme a nna re tlo bebenya melomo re tlo ka re tagilwe re sa taba empa re tlo hweletsa mahodimong hore Jehova a re utlwele bohloko ka lefatshe la borona ka hara dintwa tse re bonang di etsahala bana ba ntate e ne ka letsatsi ya ka jeko lena re ke be re rapela fela ho tloha hona jwale ho fihla bosiu re ntse re kopa ntse re hweletsa mahodimong Eloi la masabakata ona tsholo mora Modimo ha le ka hare ho tsietsi ke yena Satane wa moleka Satane o itiele hobane manyolo ya hao o tla lala ba o khakeletse ene le teko ba ratwa moreneng ba efese ha bua o re rwalang efangkhedi ya khotso mafulufulu le tsamaise efangkhedi ya khotso are ha bua hape o re itlameng ka senyipa sa nnete sa ho loka bana ba ntate Modimo a khalemela o re boloka molao hobaneng ho loka ha ka o so fihlile poloko ya se le haufi bana ba ntate ba kene moreneng hari ke re ithuteng bomme re apare lerato ka hare ho rona mona ke lelapi empa ha re bolokeng tumello ka hare hore Modimo a tla tseba hore arabela hore Modimo a tla tseba marako ana a emeng a ka suthe dithapelo tsa ka di finyelle bana ba ntate ke a leboha Sheba ka
ntate hoseng ha letsatsi la kajeno ka ema mona ke le mafolofolo ke ema mona ke emiswa ke lesedi FM ke emiswa ke hobane fela ke teko ke yona nako ya lente ke nako ya hore re tlo itsheba ke nako ya hore re tlo itekola ke nako ya hore o tlo lahla motho wa kgale o apare motho e motjha ke nako yeo morena Jesu a nang kua ke bo Judas Iscariota ba mo nkela thokwana ba re ho yena ha o le mora Modimo e re majwana fetoe bohobe o je morena ha araba o re motho ha o phele ka bohobe empa o phela le ka dipolelo tse tswang molomong wa Modimo ha ke tjho jalo ha ke eme mona hobane ke le ya lokileng kapa ya tsebang empa ke re bomme a re lo itlamang ka senyepa sa tumelo hobane ke yona nako ke a leboha motsamaisi wa mosebetsi bomme le bontate le tsatsing la kajeno ha re tsebe re ise diteboho tse jwang re bona sa diabolosi e leng satane ka sebele a ke ho bane ba se bana bona le Jesu o ne a tseba Jesu hore na mehlolo a hlolang a etsa ha tsamaya le barutwa ba hae o ne a tseba mehlolo yohle empa neng ka jeno lena go bolellwa ka ditaba tsa nang tsa motšheile ka tsona a ntse re letsatsi lena e ka ba le tla fihla neng letsatsi lena le tla fihla neng hobane o na ntse a motšheile a molalla fela ha tlala e kena matsatsing a 40 e morena Jesu a naiti a thona sa tsebe le kunuti la Kriste hore hona ha itimile dijo ke ha a ikenya setswalleng le Modimo wa hae a rapela e le ka nnete ka thata o ile a mo leka a mo isa dithabeng a mo isa dihlorong tsa ditempele empa nketelong Bibele ya ka e re o ile a ba mo lokolla hobane Jesu ke motho ya matlafetseng ya tsebang ditaba tsa hae ke mora Modimo ka sebele a thelengolo la bobedi lona ha le re kenya pasekeng yena ya 2023 le bulola ka kobo ho thogolo sheba dikobo tse re di apereng hore na ke dikobo tse jwang na ha re lo itekola bomme hore re be lefatshe le tle le loke ho tshwantse bomme ba eme ka maoto ba lo itekola dikobo tsa rona tsa ba ke dipelo tsa rona lerato le tiisetso le matla a matlafetseng ke a leboha bomme Mohana ore moye kitloha ona ore moye kitloha ke mantswe a morena Jesu Kriste a bolelang satane ha satane Unka amme tukhabe amontsha mzala Beamon oh amontsha mabua le patsi ntshwanelle nna mme matswa ka botloko amontsha mabua le fatsi a go tla mone ya tseo tsohle ha fela ka mohumanela o re satane tloha ho nna le baka le tsang go morena Jesu a betjwalo itse morena Jesu a ka ta ho kolobetswa mola moya o halanga ke go latla ka sebopelo sa le point wa fitla o dula ho yena Baba ba utlwa lentswe le tswa le godimo le re yeo ke moga wa ka ya gatlwang ke nna ya gadiswang ke nna mo utlweng ke ha moya o na o tla monka o mo isa felleng mo a ile ga tsamaya teng a dula a itima matijo ka matsatsi a 40 le masiu a teng satane a bona go morena Jesu jwale o a fokola ya tla mo atamela tlo mo leka a re madu a fetoe bobe a tše morena Jesu a re motho hana o phela ka bobe fela le ka ditaba tse tswang go morena Modimo bomme re utlwile ha ke re na le meleko ka malapeng a rona o utlwile ona re sepe ke epeng ya tsatsing lena ha re tsamaye go itimang dijo re tle re tsebe go ba le matla a go rapela goba dijo tsena di ya re setisa ha go itimang dijo re tsebe go rapela malapa a rona re tsebe le go hlola moloko ona o batlang gore re mo khumamele ha re itimeng re rapele ka matla jalo ka morena Jesu ke a tseba ha o bonolo go itima dijo nna le metsotsonyana sentse ke lapile le hana jwale empa morena Jesu a nka matsatsi a 40 a sa ke a sane a rapele bomme ha
re tla hlola moleko ha re rapela ha re tsamaeng re o rapela ntleng bomme re tloheleng hore re beha dintho pele hore re beha dintho pele hore ha re etsetswe ha re itimeng dijo re rapeleng re tla etsetswa morena Jesu ke eno le ha ntse a lapile a fokola ka hore ke morena Modimo ka hore ke yena bohobe ba bophelo o hlola moleko ona Satane ha mo atamela a bolela go tla mo fa maruo ohle o re moleko moeki tloa ho nna goba ho ngodilwe ho tla rapela Modimo ha o fela le rona ha re tsebeng fela a ke re bene Modimo a le mo rapela ke a le Mamedi wa Lesedi FM metsotso re beha hantle 19 hore habile horeng ya 12 hopola hle o ka fumana tshebeletso ena hantle ka ho tloloa marareng a rona a setjhaba re teng ho Facebook re boetse hape re teng ho YouTube channel ya rona ya Lesedi FM tsena tsohle di etsahala ka kwano Rocklands NG Kerk Bloemfontein said
Haleluya. Mata sona ke bophelo. Ke go hopole morao mo ke tswang teng. Hane ke bina sefela sena sere. Ango jimowa.
Amen. Amen. Re a leboha. Re a leboha. Re a leboha momamedi motle ke sebini se tsebahalang sa mmino wa sedumedi. Teboho le bohle ba o sebetsang le bona re a leboha. Wa tseba ka mehla ha re re ngwaneso ha o sa tla ka kwano ho etsahala tjena le tjena wa potlaka ha o qeaqe ka hona re a leboha. Momamedi re nke monyetla ona re lebohe mosebetsi wa letsatsi la kajeno. Re leboha phutheo yohle, re lebohe ntate moruti Phate le mmema moruti Phate ka o re fa sebaka sa hore re be sebakeng sena. Re a leboha ntate. Re leboha basebetsi mmoho le rona ka lebaka la nako re keke ra ba qolla ka mabitso kaofela empa ba bile le rona ho fihlela mona ka hona bana beso re a leboha. Mamedi metsotso ke meraro fela pele re khitla ho reng ya 12 hopola he o tla fumana lenaneo la ditaba la imatlafatsa nna lebitso la ka ke Mannehileng Letuka phutheo e kgabane re le buile haholo empa he re tle re fe mme a re kwalle mosebetsi ona o motle ka thapelo ka ha re le ra o bula ka thapelo. Ha re rapele modimo ntate modimo mora modimo moya o halalelang ntate wa rona ya mahodimong lebitso la o le halale ntate wa rona ka lebaka la morena Jesu Kriste re tla busetsang ho wena morena hobane melemo ya hao e ho rona kaofela ntate wa rona o no ke wa re kopanya mona modimo ya lokileng kgathi haoyo o tlwaetse mabaledi wa maphelo hore o modimo o tla dula o le modimo re a leboha ditanki le ditebo re di lebisa ho wena mabaledi wa maphelo ke kopana nawe o fanelwa ludumo ngumkani oyingcwele siyabulela Nkosi hlala nathi ngumkani kude kube ngunaphakade alwaba ufefele Nkosi yethu yanga lingahlala nathi kude kube ngunaphakade amen.
Re leboha Phutheo. Re qetile mosebetsi wa rona ka lenaneo la itlhabolle. Re tlo kena mosebetsing wa moholo wa kgatiso ya mantswe a supileng. Ntate Moruti Magele, re tlo nka sebaka sena jwalo ka motsamaisi wa karolo ya bobedi ya mosebetsi ona a fane ka ditsebiso tse kgutshwanyane fela ha re ntse re itukisetsa ho kena le bona mantsweng a supileng. Ha hona motho ya tsamayang, bulang dikhaftini ka pelenyana le nwe bo metsi. Thank you, Stuli. Dumelang Phutheo e ntle. Ke Moruti Motanzi Magele, mme ke na le bahlanka ba morena bao morena ba hlwaileng ka jeno le tla ba bona. Jwalo ka ha Tholoana le Mannehileng ba tjho, dulang fela jwalo.